Patturu turu Boroituli elaka ar Brahmasuri hoite bibhinno jagattun je manuchun eccho, ecche olode tumi sat dhormo sunibatte ba punyo guribatte eccho. Te ecche tarik 6 tarik, 2 mas, 2026 Ingreji. 2569 bojor Buddho bojor soler. Sot dhormo sunona olode hub durlob. Sot dhormo sunine suni, sot dhormo bujine, bicches utpotti ona, jukti, are hoi ojukti. Siyan sotto mitte jachai bachai guri pare para, gyan thana, are hoi di dihetuk ba trihetuk manok. Ohetuk manok jara oba, tara sot dhormo hi jinis, osot dhormo hi jinis, manok kare hoi, ei grihi manok kare hoi, grihi dhormo, grihi kortobbo hi kare hoi, te hissu udi no pai. Ar probijje ole, lubdai muho somajottun, probijje ole, probijje ode hi hobore, guru tagure hi hon, se ortho no buji, ortho bujileyo te siyen bicchej no gore, baja baja guri probijje obak. Ei subabotte munissuot jadot, tele jadot omongol, somajot tele somajot omongol, desot tele desot omongol, ihokale omongol, porokale omongol, jonme jonme, kolpe kolpantore bipodtan bari eje, bipodtan komi no eje. Te senotte olode tumi punyo goro sangadik ama je ariye Bonobhanter mote ar boiyot je dokke lega age, 1600 bojor, 1600-1700 bojoror age Dingnodi to Chin Burma border, India border, Champanagar, sittun je Bijoygiri raja dagi ecchon, tolai habi habi, te kolsa tolendi gurinei, te Burmat bojobas gocchon. Ei sekke je elak, sot dhormo no mano raja dagi, te orohot bhikkhure ninde gocchon, banna duon, orohot bhikkhu jaga tara bol purbo gurinei tara dogol gocchon. Ei yen Bonobhante jeda thagote hoi di jeye. Te sekke sei jagani je hoite Changmaune ecche, 1500 bojorottun bej ei Kormopol Buddho te tara baddho oyon. Te baddho oinei settun dhori dhormo areyon, tara sudu juddoan bujon, Burma-to juddo golle, Mokkunotto porajoy oinei, ei Tekna Cox's Bazar oinei par ola. Par oinei on, diyen sora elo. Indi ekkan elode Sak nodi, sorot ekkan Rajbari nam agede, se oboladi Sak nodi, ar songodi ekkan elode Pong nodi. Ei jot bag oinei on, songkipto bhabe indi jiyone jon honna tungtungi holan, indi on Chakma holan. Te ubot aro Mogo gachchara oye, ei Sak nodi indi jigun jiyon, sigun Changma, Bangalo gachchara oye hodani. Se karone, se hoite dhormoan arinei, Changma je hono manuj dhormo sara tara no tan, je hono dhormo tara ekkan paledak, tare hoide manob. Hono ekkan dhormo no manon, tahole sigun hoide posu, eman. Jemon Hinduye Sonaton dhormo, Musolmane tara Allah biccheji, Kristane tara Ishwar biccheji, ortat Hinduye tara Mahabrahma biccheji. Tahole Changmagun tara ekkan nirdisto hono dhormo nei. Tara Hindu dhormoano dole dale no pala, paleyo. Musolman dhormoyo no pala, ar Kristan dhormoyo tara pale no paron. Buddho dhormo udik no pan. Ebabe gurinei ariye jadot, dhormo ariye jadot, dej ariye jadot, raja ariye jadot, gyani pondit ariye jadot, te hub brainy manuj ejon, kintu ajol gora norom, raja nei, dhormo guru nei, joto purohar ei podghat, dolo doda iyen tumi pod goro. RCC Ingreji bhasha ama hoda luo dinedi, dhoromoro nei iyen pakka goro, bibittiya goro pottan. Tahole bari jebo ole otolo oboladi iyen pakka no. Aga jemba doro odo ta, gora sokto no ole, siyen hintu hamot no lage. Hiju hamot lage, hiju hamot no lage. Iye Changma somajot nari purush joto gyani etto, logik sikke loi, punyo loi etto, hintu tara gora norom. orthat raja nei, dhormo gurur obab, ar tomattun sotto mitya jachai guri pare para, se gyanan tomattun nei. Hitte nei? Ecche 16-17 bojor, 100 bojor age hoite, pore hoite, ecche Changma somajot jara agon, no pei dhormo sikkiya, ma babattun dhormo oine, no pei ecche je rejjo somaj rokka gorede sikkiya, no pei ma babor sikkiya, ei ma bap palana, buro buri palana, hono hale jora bondhon ole mile hibabe por bappere ador jotton goribe, ar morottun hibabe por mabore ador jotton goribo, lobiyot goribo, hibabe swami stri ei jora bondhonor pore je puoji oba, se puojire kibabe durlob manob sikkha diya jai, kibabe lega pora jai, te kibabe tarare ei nidukkugo je brain age, gyan age, se gyanan achai helang helang kibabe gora jai, se sikkar obab. Ei sikkar obabe jar phole je je modakkar oi lobai phule ye, Koilen Mitro Bonobhante, jeda thagure desona gore, nujon debana puor sa oi. Je je noja oi oi. Nujon deban nili, bojoman onojo no deban elo. Ekko pani bor elo, iyo debang, pani ende motte hulle de diya dodol, sero hitte unnot. Oi, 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 oi. Noi, noi, debang, mot hulle de. Uttor mukko odol gumne di pani he. Oi, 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 oi. E oi loge gure ye. E bhante ode to kobe dekki ui. Ekko pani bor ek dine odol ki dine to. Abba bede ki? Ole oi loge guri, ei tumi oi loge guri, jugan jugan ole, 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 ole. Ete ole, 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 ole. Ote ole, oi loge, oi loge. Ei daglo tojjo tumi. Senotte ei Musolmanor jotoi tara elakat siyong, iye, mosjid gono, totoi tara lab. Hitte lab tara? Tara pujugune beton pai. Mok palebar, ek. Ditiyo olode sorkarottun boraddo pai. Dui, sorkare joto boraddo di paribo, tiyan joto hamot lagei paribo, toto sorkar desor lab. Ei jeni olode mosjid jotogon obo, tara lab desor. Ei Buddho jador moddhe joto hiyongon obo, totoi gondogol. Karon aga no buje, gora no buje. Holatturore hoide bogoli, bogolire hoide pagana hola. Sanye municcho puro bujje oi niyo. Puro bujje ode tare bhante bo tare hi oye, seni ekka monot nei. Tar sudu mile morotto sekke macche sana, rong tamaja loi na jana, tenga pudi be heri be, ulo hodok tenga bele hai heri nuni bala loi prem guri ei somosto sinta guri. Ei sei sinta guribe, tahole ei so tai guri ekbar. Ei tai guri ekbar, karon tomattun dhormo gyan nei. Dhormo gyan judi thedo, boi pori di, jemon bo bo unotto, tarattun dhormo gyan nei. Age dhormo gyan. Tara somajot mukto puruj noi. Hintu ei bo bo tanye bak bak noi. Ete o bhante bak, ete ei bhante bak noi. Hitte noi. Tara bhante sutilo to tara duttilo, tara somalosona no gore. Jiye mone hoi tai sibe idu no jane. Tara hitte ei badi sodanor ladi iyot agonde no degoj. Bacche hoide. Te ei tara olode bak bak hitte noi. Karon tara boi pore. Boi pori no bane hibo hubo thik age, bhante hubo thik nei. Hitte tara bak bak noi. Iye tumi do jibe to kena gom hole bale toma gorot dagine dagi ikko sutro duni oi, ibe gom, bhante bo ibe thik age. Ar ekjon ai dui dili ibe thik age. Toi lo hoi thik. Eh? Ei senotte olode tumi jagrot goccho. Ama Buddho dhormo, sei Ariyo dhormo. Hudu gelo Buddho dhormo age? Jemon ei madit koti koti tenga sompod age madit. Hintu se madiyan tumi lari no jano. Ei madiyanor moddhe agede eriye. Iyot judi 30 bojoror age ba 50 bojoror age judi ikko tedoi gaj lageda, bortomane 1 lokko tenga dilung bojore tedoi gaj. Toile kina hali age. Lari no jana na. Iye thik. Ei Buddho dhormo onusare adi jeye. Bagan no gojje, hali jaga dokke. Ei siyan Bonobhante khub punyo loi. Loba dokke nire ditti. Kormobol obiddedi. Nana debo debi dingi pagol pujiya. Munisoro dadotte jormo loi. Jonmo loinei loi, jonmo jonme gocche punyo loi, ei bobo songsaran buro dudo dokke roj nei, buro dudo dokke sar nei, buro dud jotoi lage totoi sum sum oi, hutti guri amar hebar. Te thik thai deinei, nei sekke dokko guru, sari ejje sitto gyan oye. Nam rup hare hoi, ponchoskondo hare hoi, trilokkon gyan hare hoi, sari ajjo sotto hare hoi, soturajjo sotto hare hoi, ponchoskondo hare hoi, ajjo seng margo hare hoi, 12gan poran bolar utpottir karon hare hoi, mile morot boti puror osuji hare hoi, sat puror boti bokkiyo punyo sitto hare hoi, beli puror dhatu hare hoi. Sitto udinno biye guru idu te probijje olo. Probijje oyede, boiyot bile pocche, edo mukto oi jei paribo Gautam Buddho sasonot. Mukto oi jei no patte bile te probijje no olo, boiyot no pedo. Hintu guru thakur oide seleni. Ei, te Bonobhante probijje oinei, ei Ariya dhormo ei jaganot jemon, ikke judi jolpai gaj lagai, 2 bojore phol dibo. Tejo gaj lagele 7 bojore phol dibo, ekkan upoma. Hola lagele 1 bojore phol dibo, ekkan upoma. Thik sannye gurinei Buddho bhante chesta gotte gotte Buddho dhormo te buji pari ne pari, ei jono somajot Buddho dhormo, ei sari ajjo sotto jedokkani hoda hoi dilo, sotto dhormogan porichoy gori di tumi saicho. Iyot tedoi gaj lagele jemon tedoi hei pebo, suguri lagele suguri hei pebo. Thik tumi ei je Buddho dhormoano tumi judi jani suni buji Ponchosil judi palo, danor ortho bujine judi dan do, silor ortho bujine judi sil lo ba sil palo, bhabonar ortho bujine judi bhabona goro, tahole tomar margo phol dhoribo. Ontorot margo phol dhoribo. Se margo phol loi tiji maba bejano jebo, tiye guri bejano jebo. Ar hi di? Hono bari hallongot gurinei bejano jebo se phol loi. Ja mon chitto dhore, te sibe santi hebo. Ei bhante olode Ariya dhormo te ei diye, ei diye sintine lari jana no jar. Te Bonobhante sobdo ortho, tumi sei onyanyo hodagan. Bonobhante sobdo ortho ikkine jigune bebohar gotton, sudu tenga pebatte. Onyanyo hodagan hoi jotton. Sudu tenga pebatte Bonobhante sobdo bebohar gotton. Bonobhante sobdo sinno nei ikkine. Ei Rupa Siddhi Bhante sei pokkore hoda hoine tare olode ei obosta goron. Ei pira hodon ikkine hodonne, bek nek lage do nek hokko. Hodar hoda. Tara pire peba, mui Buddho sikkeni tomare no diyori no dim do, mui dim do. Eh? Te, sugor boi alu uju hayo. Sugor boi alu uju no hoite mui tengra berim. Sugor ye dutto moi no, mui doho noi. A huju gune dego sugor boi mui tengra berim. Sugor boi pet pura hebone no hebon je no mui ho noi. Ye tara dukke hone no mui je no noi. Mui tomare Buddho sikke dim nei. Sugor ole dukke ba. Kati sonnasi ole sukke ba. Soi sukke ba, sonnasi ole. Tahole amar Buddho bhikkhu sikke hi age? Bonobhante sikke tumi nije jano. Ei sikke no paribo ar Buddho dhormo. Toma somajottun upojukto sikke peinei pei. Nua gurinei sotto mitte jachai bachai guri. Kompokke 2.5 jug, 6 bojor. Sinte gurinei guri. Mui Buddho sonnasi om boi, ontorot Buddho dhormo rokka guri parong kina chesta gurim mui. Sannye gurinei dule dule judi Buddho dhormo judi, 200 250 judi toma dokken manuj judi no ejon, Buddho dhormo ses. Te ei udum dumot tenga puri pebatte, bebsa banijjo je dhormo bebohar guri je puro bijjo odon, tara no obo ar. Te senotte ei je Bonobhante niti, dare dare thana, bone bone thana, town-e bondore no jana, giri gorot gele para dibi, giri gorot retto no thana goi, ikke borsa goron do. One no? Asa jor ki mui to bile 10 maj hijab building-anot 3 maj 6 maj thayo jodi. Aro rando. Tahole Bonobhante obosta odo te ekka hi holung Bonobhante. Ei senotte olode tarare bale guri tumi jaro dire di seyo. Onek kosto guri seyo. Oye oye bipori. Te senotte tenga poije. Sompotti hamadon manuccho. Tenga poije hamadon. Mok kole jakjamok guri agon. Khomotat jadon. Tara duk padon, tara duk padon, tara hosto padon, tara biyodot pocchon. Siyen dene to bhante oye diye. Te toma soronani amar gorana dorkar. Tumi tenga poije hamade hamade sangsara lugili, ecche firi firi ama, toma ama pujo puri dhongso oi gela. Ki oi bale no ola. Tahole seni dene puro bujje oye, ta amar seni le ludu ludu gori thana. Je tengabo peye hujira diye dedon, sibe gom ham gori na. Nijo hamot no laile, por 10 jono hamot lage para ami ham gori. Hiyong tuli na. Bhikkhu theba hiyong tuli, Buddho theba hiyong tuli, bhikkhu theba hiyong tuli. Aro ottosil loyi, toma dokke dokke osohai mile morot. Ottosil paleyi, hoyekdin sromon oyi, ghor tuli di, te osubide. Ar se tenga unite gorot jana. Se tenga unite hobor pela na. Ei, senotte olode dukker bisoy. Te se karone ikkini ajol hoda hole baje hokko, te mui tomare hoi duo. Amar probijje ode hi hoye Buddho, ta sikke, jara probijje dedon tarayo, o bane non hobattun noi. Tenga poije sinte gori, hiyongan hene tulibe sinte gori, ar dayok dayika hengeri ekota goribe sinte gori, hengeri tenga poije bek pebe sinte gori, dayokkun hengeri hobokto banebe sinte gori, gari hengeri hinibe sen sinte gori, mobile hene hinibe sen sinte gori, hajar hajar mile phone number hengeri songgroho goribe sen sinte gori, elaka elaka mobile number songgroho goribe iyen sinte gori, pholonatto mobile-o tenga magibe iyen sinte gori. Deje bidese bereccho, deje bidese berei ne bere. Dejot je sringhola degoccho bidesot, sini monot no rage. Bidesot jeinei je bisringhola degoccho, sini monot rage. Sini acharon guri, iyen guru thagur sikke noi. Guru thagur sikke dekke kesa, loma, naka, danta, tasu, tasu, danta, noka, loma, kesa, kesa, loma, naka, danta, tasu. Ujonne lamonne 15 bola hitte hobo. Tar ortho bujo, puro bujo obo. Ei se sobdo jodi buji de, hono bhikkhuye thagur no olak. Bhikkhu bade de lak. Ikke onno de sromon, hoyek din onno de pajimo. Onno de bhante, hoyek din onno de tenga hudibo tangde. Onno de bhante, tenga hudibo tangde. Tenga hudibo tani noile nuroli tangde. Hamse. Olo nije dikke na. Tara bile aro motto motto dhormo guru. Aro holande, Bonobhante nam ginile tenga pede, hitte Bonobhante nam holande. Ajol hoda hoda bole se. Ek kesa ortho, sul. Mile Brahmacharya palana ekdom moron pore olode morot dol dega. Morot dol lele mile Brahmacharya pali no pari. Morot jati, purush jati Brahmacharya palana ekdom moron pore mile dol lele. Mileun ettoman dol odak. Mada sulon pelele mile sulo ba sok baj bak dol an dai. Onne no hoda ta. Tara mo huro hoda hu ulone sobai dol no dege mile. E sulon dine. Kesa ortho sul. Sulon dine. Sulon hono hamot no lage. Tor aujo mukku. Noniye mukku, uttoniye padol padol, nakkuyo sucche. Bah, hi dol mukku. Sokkuno hori hori. Sei mukku suluan. Di tin din no hudile ta mada bo hure nakkuni no pare baj dile. Esen ginana. Aujo mukku suluan. Bibhinno karone pattora no de sinine sulon pojje. Bhat hole sok hei no pare. Mukkore sok hei jabo. Hi sul hei jai. Se dol nei sulon ginana. Siyen dekke ginebe, milebo sirebo puroti tor trishna utpotti no. Te ekkan hi? Loma otta thiye hai, thiye jodokkani her age, sini yo ekkan. Dui, loma. Noka otta nok. Ei nokko di tin din jotton no golle. Aha gocche huno hadattun bai dole. Aha gocche huno hadattun bai dole nokko. Gere, lamba lamba. Ei nokkun dine. Hono hamot no lago nokko. Dui. Danta. Daat otto. Nijo dattun nije ekdin didin no dole hoda hoda hei no pare. Ja daat ora buji jabo te hobor pai hi dukko. Ei dattun dine. Hiye jekke iyeni puroti bebohar ikke nei ar. Te milebo dol degede iri aje. Bekkan ta. Morotto iri aje, bekkan ta. Osuchi. Toile mono suroti utponno oi jai. Thasu. Thasu ortho samra. Joto puror upodrob age sananot agede amar pora udi. Manje piji jar, jar gore, umucche gore, hajor oi. Te hi? Nana hido hodong oi hamre jar. Hiyegano, gao. Puli. Ekkan din upodrob noi, hiyer upodrob, samanor upodrob. Aro ekdin didin no dole hiyega. Emon dol nei baje nije dini jani pare. Mui do hana rottan dekke pagi goi giri bere bere dekke kami. Anjiri bogolan di nakko ni jong. Gora eje de nakko. De nuwa to biye mui. Eto bichiri hiyega. E hiyegan saman ora siyen babona, kare oje babona. Hiyegan dol. Mitti. Hiyegan tumbai, mitti. Hiyegan chirodin debo, mitti. Hiyegane suk, saman suk, mitti. Ab sotto to samana hoto no dilo na tomare. Aro se bade saman. Tai iyot icche bodro lok bocche. Iyot do bocche bodri lok. Begot dol lok kati eso de. Ta hobor purani to huli so. Bek na yo, je duo. Honna huli paribo se, ha ba usai duo. Karon dol ide to saman. Ei seni babi utte hoye de, muda guri. Tenga uje hama jate no, no, no hodo. Pore tiburu tiburu salam gore, te sibile prem goro, no, no hodo. Guru sao guru. Ine seni ecche bottomane jon guru. Probijja dona prai oto no. Mui lajang. Guru ba, sero pado, dojo baro theba. Bibhinno elakat porichoy lab goribe. Sijjo mondoli gori dol 30-40 jon. Te hobor pele jaibo. Ta sijjo onora te salam gore. Lojja nei noi den. One noi sainya hoda. Lojja nei no. Ei sainya ghotona gode iyeni hono Buddho sikke nei. Ei somoy olode tumi grihi, emon tumi doja mora toiyo, tomar ikkine Bonobhante hi hoi jeye? Boi legi di diye Bonobhante lokkho lokkho koti koti tenga. Nimit gonne tumi boi pori ne pori. Binoy niti janana uchit, bujona uchit. Binoy niti jane de. Songhoboddho oine hoite paribo ette noi. Mua puri ninde goribo ette noi. Siloban pobitro jono kolyanot jibe hamot lage, sibere songho para goribo ette noi, more songho para gori. Te elaka dokhol goribo ette noi, binoy niti pore de nijore longe pai. Onne no hoda ja. Jemon tumi BA pass goribar so, MA pass goribar so, doctor sui oitte so, engineer oitte so, master oitte so, manjore thoi oitte noi. Nijeyo baji oitte, dejor buar gori oitte do sigotte. Onne no hoda ja. Thik binoy niti sige da hudi hare gal baji oitte. Ekku hudi oitte baja, ottobot baje oitte. Asol hoda holo ottobot. Otto juot herengal juot. Herengal juot tuni juot. Ei ottobot baje de. Te Buddho do, te Bonobhante do, Buddhore do ami lab no pei. Buddhore lab pele ami tijjok prani, adani he bugelo, ba sere bugelo, he, he, hunedi do gocche. Sere buge hunedi do goronne. Muri no do goron sere buge. O, ba sere buge hunedi do goronne. Eh? O no bo? Sona baji sujo dokken do tuttu. Tumi sere buge dori je hunadi. Yan, yan, gore de tuttu olo. Sere bug randa jara bel jara hunedi do goronne. E toile hunedi do gorana nai, otte Buddho sonna dinam no gore, te noi amani. E sere Buddho gore ora oye kini. Tale tumi hobor no po, jotheshto poriman. Agode gaj baj habi he, sere Buddho dine seyo na. Hunedi je do gorone sere. Sere Buddho no moli no do goro. Ei kini olode sere Buddho gore ora oye kini ta. Ar moli sotto bono oye de to. Te sere buge hi ha? Bel buge hi ha? Randale hi ha? Hoi pare no na, eh? Hoi paro? Agori benne sona baji, injection o sujo dokke. Moitte hana tara tuttu. Anjuri gajot tuli dine di, roj tani hanne gajot. Uni tuttu yo gori don gajot, roj tani dunone hai, hai, gore se dunone. Sere u. Kana te sere u tu bune je ka ko mui hani ar de. Sere u ge hanne gajot roj. Bel huge hanne gajor roj, randaliyo hanne gajor roj. Mui eni giriyale gobesona lotto. Se do mui, oi, bahiro, hi loi bak ka. Amone eto si lolle mere bai telo hurbo ene robo em bano, taro em bai em ba sere. Ham, ne di robo. Ei je matte olode, mui seni olode, ije gottu. Ei ki olode sere buge hunedi dogora oye. Emon obosta oye. Te se karone, te kesa loma naga danda tatu. Ujonye ekbar, lamonye ekbar, lamonye ekbar, ujonye ekbar, ujonye lamonye ekbar. Pach bar hitte hoba de. Tin bare, tin bare 15 golla. Iyan hotte tui tisu, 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 pach bar hole. Tisu, tisu, uno mujungedi iyan do pach bar dekko. Aro indi tisu, tisu, hitte dukke na. Kaka photo agon aro. Te aro olo, indi iyan monot somne to. Kesa loma naga danta, mujungedi iyan somne. Aro lamonye ujonye. Aro piri piri sana. Hono deri bagini ar sana. Ei sainne sana olode onulom protilom, ei je gorana bhabona. Seibhabe jibe nahi monojog di, puro bejje obo. Lokki gori sen jodi te achoron gore, hono kale ta monan Buddho dhormo loi sontusti, osontusti odo noi. Guru Thaguror upodes honodin te sen osontusti odo noi. Te osontusti obo hi? Kesa loma naga sinte gori no palle, ba je hono kormo sthan bhabona, sottoanore bhabona jodi te bhabi no pare, bibhinno jodi golpo di dinei, golpo marinei, hoda hoinei, bibhinno karone, osuk bisukor karone jodi te bhabona sottoan bhabi no pare, tahole te sen mone gori de binta di mo jinghaniyan. Ei iyen jodi mui gori pang, ar jinghaniyan olode sarthok. Ei se otte gurinei olode Buddho dhormo. Ei sini achoron guri ekkene jemon bhabona kendro umulye, ei ekkan karon hoda hode hode ogulottun phone gocchon Bharotottun, momon bile ekkena seda. Ei nedede momon degangor. Degade degade te ecche bal bojor no jangotte Bharotot. Degade degade hudut gurinei ek bhikkhu sibe senge line-edi thai, ei line-edi thai sombhoboto. Abu duwe. Ene te selung hi lekki. Legine delungi se bhikkhubo ekkore Brahmadatta photo dekko na siyot. Oi bhikkhu Brahmadatta photo. Siyot lekkede lamba guri lekki. Bonobhante sijjon mondoli, ecche Dhutango nam dedon, Bidorshon Bhabona Kendro nam dedon. Asol Dhutango, Bidorshon Bhabona Kendro. Atta domon, chitto domon, indriyo domon. Ikke olode Bonobhante sijjo mondoli hola don, dabi gotton, Dhutango pala don, ekmatro tenga bo pebacche. Dai tumare mon guli didai tenga bo pebacche. Hub dole lekke hodagan. Baluk dole lekke. Te lekke na malik olo hoda to noi, hintu ta hoda hoda. Bujile do hodagan. Baluk dole lekke. Bekkan no horom kore. Sojjo sur gocchon bekkan hub dole lekke hodagan. Kaje manjore ainene protarona gorana aro subo noi. Sidro dojjona hudun dabo no horom. Senotte ami tara bidire hingiri somme. Matro otto porikkar loi ami somme di. Te tara bidire jene lage aro tin porikkar jog oye, 11 porikkar oye ami. Dat doliye pen ekkan thai, adamola oite bora gulo thai. Tole 12 prokar olode o. Somoi somoi ghi thai, somoi somoi mide thai. Ar sini lagede do, 14 porikkar iye oye ami. Amar hono hissu nei. Hoda bata bek juro guri dana. Ei tare ojje sonnasi. Ei jemon Buddho sastro heyo. Buddho somoy moddhe jegu atta domon, chitto domon, indriyo domon, nijor mukti, poror mukti, sokol pranir proti hito suk mongol, san taran omongolan taran no san. Se mukto purushe lekkon bilinei boiyot agede. Otur bhobissote beilok, bondhugol, jadi madir trishna hoi goro, sudur budur lalabaji, mui do thede thede Bangla hoda lega age, mui ei hoda hoi dong. Sudur budur lalabaji, thedelen thedelen, obohela gurinei jinghaniyan no adeye. Otur bhobissote emon sonnasi ebak. Abdu purusore hobakke parabuji, mukto purusore hobakke parabuji. Dussilune hobakke mohapurush, mohapurush. Silobanore hobakke dussil. Tarare mari bette, mari fele bette ayojon goribe ar. Tarare judi manje manon, manjore tenga dinedi, manje meeting gori gori sibere mari felebar chesta goribe ar. Are songho bara goribe ar. Sanye sonnasi ekkale ebak. Bondhugon, se din noi te tumi jadi trishna hoi goro. Arekkan hi hoda hoi duo? Sei dore laje jun ajjo oyon, Buddho dhormo bujjon, ba bujibatte chesta gotton, tara jonobohul elakattun tara debak, dore no debak tara. Nijor mukti, poror mukti te tara debak. Dhon sonyo ta tara no bereba. Karon tare mari felebattun, sonnasi pimang guribe, birat manje pap oi jabo goi, bibranti sristi oi. Siyanore tal samal ditte tara dara bujei ditte, torko bitorko guri ditte noi. Ei se dinno, ei se mui bekkani hobor nei, 6 Ingreji mui. Mor doa, bormo sujjo, ranga hule theleyo, mor hono priyojon nei, baji thanayo priyojon nei, ranga hule noi, baji thanayo priyojon nei, moranayo mor hono dorkar nei. Ei 6 Ingreji, sekke un puro bijje no. Ei tara sijjo mondolire dagi ne dagi. 3 Ingreji jekke mo sijjo une bono biharottun hailo. Ei hillo hoi dong siyan. Ekko Sri Mitro, ekko Subiyo. Matric pass Borholottun ekko Manikya thana Uttor Sarbotulittun ekko. Sidi don more. Bhante sromon, oye tele bhikkhu oye tele dibada, te mui dibada. Porikke nirikke oye hub dokko. Te benya tara idu sromon, sromonottun tara hao pele don bele sromon guri don tara sijjo onan. Sittun doi don hodoni gotton tara. Mor mo loge bile no jiniyo, te mui bota buri joi bhante oyo. Na elaka dogol guri te bhante oyo, mui noi do. Mui mo obidya trishnare dogol guri te mui bhante oyo na. Judi paron guri, no parile sittu rotte. Harore dogol no guri. Ei se hoite tara se genjamani tara gottak. Hono hale no parile sadin de sitte ekkore Kali pujo hoda oi ora abo. Kali pujo hoda oi ora, idu hoda noi, nole habile. Tui ene ene. Idu no jangor sini. Mo dibe sijjo, hide hiyon ne sini. Ekko bot salai de Joyonto Lal lode. Ekko muro una suratto. Bhante ami jebonge hodo. Mo te bono biharot dakku, toma dadi bette. Ganga mo. Na amiyo jebonge. Bala hara deyo. No ta Kali pujo hoda. Ene de alga sing lage ni likkun. 46 jone idu odi oite, iyot Surojon Mohatta iyot Bisu Dano. Ubo Debo Dhammo, Joy Dhammo de 46 jon. Se Bonobhante ekkan jire ekko sigon room no age, na se room moddhe poriyon noi. Nigili jebani. Sombhoboto room dakto humiyo sigili sanye kono ori no. Sanye guri boccho. Sanye bani. Te ekko sogotar majji, onna Surojon bani sogotar majji ani guri. Te ek daga hoile ani gotto, mone hoi kinna do bebosta guri. Te ek daga bare gun singe. Ingreji bhasha singe, English do. Idu asi de bani sijjo de bare agon. O hola, gotton te holle un juro golle. Bastob ghotona. Te mo sijjon dam dum pura, diye soru bai. O bhante, bhante dai amare mare fela to. Te suro jogotore baiddo no loibo, dori belo. O biya kolli, somada joite ta kona somada mara mari te gore. Nore muk no loibo, te nore bondo gore. Te baiddo bondo gore, ei te nili. Ijek gori soibo. Kenya danot pelong ami, kormo phol. Te jo more suro jot bandile bisu dan no gojjon, bebohar babe. Noi. Jemon maikko dogore, maikko dogori hono sedam na. Mui hongor te dogori batte. Te mo kormo elo de. Bujile do hodagan. Hoi 1000 jonmo agedi mui sanye kormo gojjong, hintu mare bile no parong. Ei je kormo bole baddho mare tarare bade de, bade de. Siyen ekka goro. Hintu tara mo kormo tara hari loiyo. Yo gale sanye doja no pele tara moron no pele norok, norok jebo. Iyen kormo totto hoda, iyen duo diban de hoda noi. Ei sanye bojje to age. Tobu mottun rag no ude. Bejar no bang dide. Sedinne judi Bono Bihar ei time gocchon to Bono Bihar guri guri dile. Sorottun ekjon sojjo gari duo tin diban fele fele tara sinone. Rangamatte diben diban dai diye. Degi na latu. Markettun ekjon bode gari ye. Hara hurittun ekjon. Prai Bono Biharan tinno 14-15 hajar manuj elo. Bhante hi goron, hi goron. Mui mana ojjon no jei, je jei. Sinne judi amare pela don nodun sinne hintu guri guri dile tun Bono Bihar. Toi ko habala hali. Siyon morotto bili na, ani gotte oi diya. Retto roiyon benya ore, mora thagur ore diya no piyo dai, gurr guri thagola mada guri ure lullo, guri diye di. Pada thagola hai ora habi guri. Eke no piyo dai, ro hoi ikko. Se manuj ejo de age. Mote sini ditte hoi ikko. Bande lo, ja gottu mongol. Yogal pogol ekka sinde gocche, siyen hoi aye de, thagola duona tate niyom noi lo. Hoito habana dobatte or sigun, aha, tui hono raja noi tui. Tui Chokroborti raja ode, Osuk raja ode, bebosta gotte, hono raja noi tui. Ah, tui goribi omor, tui no goribi na. E tare aro upodes de. Sen uccha ode na niyom noi. Ei je karone olode ine tumi gobir bhabe tomattun dhormo jana poribo. Bhante age tale borbat jebo. Goda gorot songho bara. Goda gorot songho bara. Songho ortho bujo. Dayokkunore hotat guri hobakke songho para obo, singiri no obo. Bharotot do hoda, idu do hoda. Bharotot je bondo gocche. Dayokor songho para, songho bedon. Dayokor songho bed no. Hobor po to? Na hobor no po? Dayokore je ranga guri je aga gora no bujje, dan soto soto dada guri je dayokore songho bed guri diye. Dayokor songho bed no. Sromonoro songho bed no. Songho bed oi je bhikkhu. Bhikkhu hengeri songho bed oi? Iyot ekko sthabir age, je hono ekko sthabir. Tara do bhikkhu 10 jon ba 20 jon agon. Buddho dhormon ogun, Guru Thaguror ogun, Guru Thaguror dustomi, Guru Thaguror paji, Guru Thagur ducchi bornona gurinei di sottun pajjon bhikkhu sini anani. Songhottun songho sini anani, sen hide songho bed. Te je guribo, ta loge ar tinjon sini ani pai je songho bed obo. Te aro tinjon ani. Oi songho bed, sejjon sini gile ekjon, tare hoide songho bed. Bhikkhu ye bhikkhu ye hoide songho bed. Bujile do hoda gan. Ekjon hoide songho bed kormo, moha kormo sidu, guru kormo. Iyot sari no paro. Ei je mui mana gocchong, bhikkhure mana gocchong, tumi jodi songho bed gocche no hoyo. Sen bhikkhu aga gora, dayokor songho bed no oi. Bhikkhu ei orthe songho bed oi. Ei senotte olode ei somosto dondo huloni, iyen hitte sunir ami? Ami iye bor makke? Na tumi bor makke? Tumi bor no mano. Kormo phol. Ada jonmo age ami kormo gocche, ama kulaniyo harap elo. Lej gocche huguro lej jemon benga, dinno tani pele uju no oi. Iriyo dibe aro obe obe hoda ja. Jotokkon tani pele totton uju huguro lej. Bede iriyo dibe dola moda. Huguro lejottun ama kulani benga elo. Tar porman. Boiyot lega nei ama kulani benga elo. Aro lega age. Mo kulani jemon benga elo, huguro lejottun mo kulani benga elo. Tar karon, ekko Buddho utpotti ole ek dhormo desona lokkho lokkho noro nari mukto on. Oi ne no hoda? Ta sadon kalot koyek koti, koyek sot koti debo debi mukto on, manob manob. Ami hudu mojje ami gom ole, toile ama akkolani harap no elo, ade Buddho amol bujjen. Elo o harap de. Ei je akkol harape ami elo lage. Ei somoy kine mui duri hongotte, hub bhagyor bole durlob manob jiban pherot pana, aro oti durlob probijja pana, aro punyo age. Ei punyo anore ekka borbad no guri, otite ja oi jiyegoi, bortomane ekka sotorkota thago. Oi je rengal dana tani bana, bana bana. Jemon hedar marat hoi do, hudu hudu hoi do mui. Ene ekdom jeni je. Ei je jara Susi, Arjo Purush, Siloban, Buddho dhormo baredi na bidiredi, nirban ehule ne ohule, ei somosto ini jara gobesona goron, tara Binoy Sutro Abhidhormo sikke dorkar nei. Tara sikke agede lubbe ekko, hingse ekko, moho ekko. Iyeni sikke agede. Ei siune orohot. Siune ohetu gotte, ar hetu ole hetu goro. Hetu ole tara poripokko oine nirodh oi. Bujile to hodagan? Sorgot jeye, hetu gori no pare, sorgot ja. Seba utte puggol. Jara Binoy Sutro jani dangoribiya, buji dangoribiya, segun borbad ja. Jemon Sariputro bhante Buddhor adugo srabok, Moha Kashyap bhante Anando bhante boi pori seye. Ono ole tara Binoy Sutro Buddho sikke di sikke no de. Suguli bhante Buddho Binoy sikke di no de Sariputro bhante. Iyen Binoy, iyen Gengor, iyen Gengor, iyen ole Suddo, Suguli re hoye no hoi do. Ma bedottun jormo oye, kesa loma naga dada, danda hoda hoda oro diye. Oi ne no hoda ba? Ei je no janode, tara nijo mon chitto hobor pan. Ye nijo mon chitto gan hobor no peye, oi Binoy Abhidhormo jano, tara jano Binoy biswas kala. Aha, matto seba. Ei je karone mui ei ekka guri no hodani gurinei, adine dide, ei sijjo mondolire hoyong, dayogore hoyong, oto bobissote ei jono somajotte no ebo lore diba, sujug pele hai peleba. Tin Ingreji, 90 Ingreji hoide lagi agon, tin Ingreji sijjo hari lola, hondok dagire hari nila. To bekkun puro bujje guri dong eto. E bujjo dagi. No obo, manjor obo hormo no ok. More nini hono puran dola bang no obo, te hoti guri. Ui bulong tuli mo. Sijjo mondoli royo mui sara tiba ja thago, anole dobo. Dai guri hoyo. Ei jen tuni. Je dai lak sekke songro se odal. Sekke songskar bono. Bibhinno murubbi dene je sorotto, tama dene je prarthona golle ekko. Bhante, Bonobhante buro oye. Ami bhantettun sine, ami bhante idu heye to hoda. Bhante otte hamot lagebe, ami otte tui hamot lagebe. Buddho dhormo dadot. Bhante aro je jata, bekkune prarthona gurinei, te jaboti ekka gorongge. Ei senotte olode more hono ekkan adam tin pat putto dela. Hono ekkan somaj banei guri more delan adame adame. Bujile to hodagan? Hitte no degor, tara mana goron. More no nibitte mana goron. More salam goille pap obo bili no bujon. Te daitto to pap goron. Tara to sorgo dora daitto. Mot heba, juara hoba, prani hotte goribe, oboidho ham goribe, mije hoda hoba, bhante bujje noi sen goribe. Te sorgo debote sen aja gore. Te aje moiro salam goille, ene debe de. Sorgo dora to, norok debe de. Gele agai bati angana sai to tune jo pujjan diyonge. Bek ani tui bile mana gochcho. Je kono bile tui je no hono je more, bhante uni. Ta mui hi gotto ma. Nam no dun na oye. Nam dile tarare aro Kali pujo hoda bari ba. Ei se karone, se boiyot aro peyong ki? Odur bobissote se dinno dekke ebo. Ranga hobotte sil hoda no hobak. Dano hoda hobak, babona hoda hobak, sroddha adai guribe. Sekke tara committee baribe. Hiyongot tara daitto bag guribe, tui tenga daitto, tui omuk daitto, tui mombatti daitto, tui somuk daitto, seni bag guribe. Seni mada game ba, hoda batta jora no guribo, maramari guribo. Se din ekkale ebo. Ei senotte Buddho Bonobhante hono committee bani di? No de. Sijjo mondoli hono daitto di? No de. Ei no de, sekke santi elo. Ei tara seni bekkani daitto bondhon gurinei, ikkine olode bipodani. Daitto hi? Buddho hi daitto di? O hoi donge hodagan. Atta domon, chitto domon, indriyo domon goro. Ei daitto ani seni. Seni mada gaibe na tui sil palebe? Eh? Seni ijeb goribe na, na tui bhabona goribe? Obojor hamani tui no gori. Jemon, dege, more dagile, gelle bojor, Anando Biharot. Gelung, Moitri Biharot. Supreme Council. Supreme Council sunilunge hakkon jeyo. Upodesta banilang more aro. Mote daitto loite do noi do. Emon bol, hobar seyo. Karon, bekkune hakkon guri heyo manuj. Lokki suri, Borma suri. Bekkune gaj baj beji heyo manuj. Tara idu belulo biyari, hola biyari. Sedoi biyari diba dele no obo do. Aro baj biyari, gaj biyari diba da poribo. Aro gaj baj paide do, sedoi no pai do. Pore di theke hode ar. Lodi une dolan de aro. E siyatte, sedu. Buddho yo hoye nahi. Supreme Council. A Buddho do no. Tai Supreme Council itte hodon tara. O. Lega pora bej sikko. Buddho dhormo hubo tara udi no pan, sitte ini gotton. Buddho dhormo mon chitto. Buddho dhormo London no. Buddho dhormo daro bidire no. Buddho dhormo adamot no. Buddho dhormo ranga haborot no. Daro jeni judi tui tenga sinte goroccho. Daro jeni judi pholonare hinike borbad din sinte goroccho. Siyen Buddho dhormo taiyo ebo, mo ebo. Buddho dhormo ontor. Ei ontorot olode Buddho dhormo. Senotte age dukkon buja pore, dukkon bujine buji kormo phol bichej gora poribo. Bastob kormo pholore gobesona gurinei bichej gora poribo. Ei je te Buddho dhormo je grohon goribo, te dol buddhi jai de. Kormo phol hi? Je ham gore se hamo bodole bej pai. Hybrid. Bidejottun lunoni siyen bile hybrid. Ama hodai. Bor boitte dam. Bor boitte gocche, tare hoide hybrid. Te mui ekka hybrid no, hybrid kom. Purana purana te hybrid to no elo, te deba de heyoni, ekka hybrid eni, hybrid ta heyoni. Nitto no hudu. Sob somoi no hudu. Hybrid kine olo, hybrid no. Ta se karone hybrid mui siyonge kormo. 20,000. Hon Buddho somoy kali, Buddho jana pore, Koshyap Buddho uttor diyo. Tumi to boi jara horo tara horo, songkipto oi hoi diyo. Durbhikko oye goda elakabo, hebar nei ar. Bana tara ghorot tin baba sole na. Dhananjay Srishti, Dhananjay Srishti Mukua ar tara ji noniye ji Visakha. Ma ikko ji ikko, neng ikko, bap ikko. Hoitta holi, jot dumo dege jot bekkun ta. Hedor jontronai. Te tara hoitta holi dumo na degon tara holi rejot bacchonani. Benne bor ole hebong. Egun hebong, ar songsar tara bidey jabong, ar nei ar heba, egun he ai ami muribo. Sot siddhanto dile. Koshyap Buddho ekko trishna hoi gurinei Nirotto Mohoti denot gocche. Nirotto hissu hoi no pare. Jibito obosthai nirban golot. Nirotto Mohoti diyen di din gocche na tin din gocche odiskan. Thik boyo no pang, bhante tun no sujur gocchonge, bhante hotte boyo no pang hon. Te Nirotto Mohoti denot udine ren saidi. Hudu hi pinu soronot je. Ede goda durbhikko. Dibbo jokku giyane satte. Goda aro ekko ban nei. Bekke tara ghorot tin baba solo bada. Te tara goda theye go. Theye go yo Visakha dai hebatte bathroom bacchon bak gurinei tin baba solo ba. Visakha dekke yo saide ekko sonnasi. Oma. Ibe do Bhogoban icche de. Te, e bathroom heleyo mori, noi tin din badi noi heleyo mori. Egare baji rai hoile mor hintu lab obo. Te sonnasi gore di, Visakha bathroom. Bathroom dinei Visakha bor magilo de, "O Probhu, ei elaka durbhikko oye, ban nei bana amattun na obo. Tore bathroom dilo, egun heinei tui sugi o. Jonmo jonmantore, Visakha dono sekke nirban hobor no pai. Jonmo jonmo kolpo kolpantore. Oporidrup dejo jonmo no lodu. Mohamari lab no pedu. Durbhikko lab no pedu. Jonmo jonmantore. Dhoni hule jonmo lodu. Nei sobdo bo no sunidu. Mui jot jonmo lom, se elaka, dejobasi manuj moi budi muja. Panittun jemon ret din te ba panittun, sora panittun ret din pani tulile pani jemon hatton no. Thik senne mon tong tero. Poroboti mui suge ar santiye mukto oi jedi, ei bor matte. Ei, siyen nana ek hoda. Te siyen dene de, tara ma bole bappo tara bekkune don. Tin baba don. Dile, tara lamba gobir sroddha. Koshyap Buddho dene de. Hi guri, edare barotte. E Koshyap Buddho tara sroddha de utpotti oye. Se sroddha tara dagode mori jebakke. Koshyap Buddho hobor patte, se no obagan mori jebakke. Ei tara chitto prosonno guri dibatte Koshyap Buddho aaj hoda uri. Iri dilo, uri jakke ei to aro ekku diye gelak. Te Visakha ekka huji anondo oi. Bo, te pura juri hobor no pai ar. Mon chitto jekke nade, hobor nei ar. Eto huji, eto dulo. Ei sej jibonan mui te ei bile mori jebongoi. Ei moddhe ma mui punyo guri pailong. Hotte ma, ba salam guri uroi, hali bile ekkena ajangoi. Jotokkon baji ongoi goran jotton gora puribo. Jeinei sai de badi o uda poron ba. O ma, o ba, oi, amare Bhogobane bor diye ek leba, ejo hei. Tara elakabasi manuchunore dagi duga habilakke ba, pet poron. Je badi lo uno no. Tahole se sai di no. Suo do ekkore durbhikko an dhongso oi gelo se hoi. Agodottun jor olo. Jala potte utpotti olo. Ar mani no moro. Iyen je bicchej gore, sacche olode sotto, bicchej no guri olode ek bakke bacche. Dui bakke no hoito. He bacche itto mui. Hi he bacche itto mui? Susil dayokkono guri parong kina. Susil morottono guri parong kina. Gini morottono guri parong kina. Gini mile, susil mile hono guri parong kina. Sen peba je kina. Bujile to hodagan? Ei je dekke olo, se hoite Visakha, dhormo dhormo gore de tagui. Ei Buddho somoy mitte dhormo sristi gorot, tara dhormo onei, ontokke dhoni de. Ikke sorgo dare Visakha. Toile sen dacche hai di. Bujile to hodagan? Jemon, punyo hai pecche. Kormo phol manje bicchej no goron. Quality ikko Debodotto prodhan dijjo. Debodotto bhokto. Debodotto to bibhinno karone Buddhore mari felebar no pare. Poroborti somobe gocche. Binoy degine dege. Binoy gadi ne gadi. Jonommo pangsul sibor urona. Jonommo bikke guri hana. Jonommo gaj pajor tole jana. Jonommo phalano jana. Ei je somosto hoyekkan prostab di. Binoy mote jede sadhok ede. Buddho idu hoye goi, Buddho je noi. Jar mone oi era hebo, jar mone noi no hebo. Je pare pangsul sibor ure no paile no guribo, siyen hi hodo mote. Ei je sujukko, ta Buddho eto dol hoda holo. Ami jodi era majje, majje hotta guri gocche. Ami no hoile to majje hotta no guri gocche. Pap hoyte Buddho je no manilo, sini jukti re gelo, pajja Buddho sini neje. Sini neje ne songho ek kormo gocche. Iya, Buddhottun bhikkhu sini neje goi. Ta sijjo hoide Buddho sijjo mondoli, Sariputro bhante sijjo mondoli. Ek hodai Buddho jokkon je dai elo, bekkun Buddho sijjo hoide hoda. To Sibuli bhante to puro Buddho bile Sariputro bhante. Ei je Buddho ogrosrabok hitte hon, ogrosrabok hitte hon? Labi srestho hon, je Buddho sijjo, tar srabok tai sini. Hintu gori de Sariputro bhante. Tahole se dukko dosa durgoti dene de, songho bek kormo loge je jebo, je tare palebo. Ei Bonobhante Sompotnogorot, Ramaitto Sompotnogorot ekbar hoide goi, omuk bhante songho bek goitte omuk bhikkhu, mo sasono, are je puje norogot jebo. Iyen Sompotnogorot hoye goi Bonobhante ekbar. Iye Indragupto mottun jur goitte de, Indragupto sekke gome no, ikke bab jeye. Te hotte bhante songho bek kare hoi. Pholona bhante bile songho bek goitte. Te songho bek kormo bujei dilo Indragupto. Bujei ye Indragupto. Te hintu ikke bab jeye. Tahole Buddho je mana no gore Debodottore, je puje je thalore jai, tare pujo, te songho bek kormo goitte. Tare pujile norogot jebo no pujjo, tare ban Buddho mana no gore, se Buddho dhormo nei. Ai kiye mana goro? Duo di duo bare ban no do, pholonare ban no do, dogonare ban no, a mui do mana no goro. Mui do mana do, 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 more do goi di, mui tare do goi do, hado, te tara dai te thak guri do. Mui do pondro de biya duri gocchi, 3 salo, 17 din, 17 din, ekko pani no hiye guri goyong, ekko do pani no hiye guri. Mui je aro badi so tono aro, ekko no tumi adi paro. Bado so tonok pani ei tonok noi. Sorbo so tumi tonok aro mui. De tara to ekkai noi le poran to poka. Tara re to goyong mui. Mui mana no gorong. Aram Buddho dhormo nei. Ei je to koruna mono bidire boiye ude ude. Sariputro bhante hotte. Ei bisokti. Muklai male to bondhu muklai yo. Bekkune norogot nibote Debodotto songho bek goitte. Je je bondhu hoda de. Ei muklai male loi dijone arai hoda diyon hoda. Jei neje Debodotto, ledap der desona Buddho noi, Buddho harap, Sariputro Muggolyan harap. Teo bo, ta sidu nai nuni suni ago, hub hi debado. Jekke Sariputro bhante loi Muggolyan mane sobab porompora oyo doi, uyo sa ho, bondhugon. Buddho ohongkar gore de, ohongkar gore de, Buddho. Sariputro bile tar ogro srabok, Muggolyan mohasrabok, siddhi shokti srestho. Uyo tare Buddho bhante mo asore lodon ide. Uni ta sidu hoda diye na, tar pek hoye. Siyen hoye? Oi, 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 aro Debodotto proti, atto siddho aro sroddha utpotti olo. Muggolyan mane hi hoyche? Siddhi shokti loi diye na ta bole Muggolyan mane. Iya. Debodottore. Debodottor ghume de. Sariputro bhante loi Muggolyan mane soba to latto, Debodotto klanto oi diye. Hotte bondhugon, bhikkhu songho re mui lecture de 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 de. Bol gojje obo tar giri en hor. Tumi hakkon bhikkhu songhore ubodes do. Gore Debodotto ghum jatte. Se pijiye. Muggolyan mane eri piji degai. Sariputro bhante ubodes do. Ene ene Debodotto ghumo nesagan jebar oye, jagi dangor lebe jalo. Te Sariputro hoide, "Beyok bondhugon, hi bujjo, Buddho hini jadon." Huju pada udile sibo sari loi nilo, sare dekto. Aj kore ra uye anile. 50 jone Debodotto loge. Tara loge pala dibe teri honna jeibo. Ero nero, o bhante, bhante, ki Sariputro nero Muggolyan nero gom hoito, mile, mile, bekkun mile. Debodottore jagilo, jagi jagi, agajedi phul baganot ranga guri etton. Ei jot Debodotto dugi rokto oye. Rokto goli ar poran no baje ar. Hotte no obo. More Buddho idu nejo. Ei, retto dinno anodon, retto hanat guri anodon. Belle ole tara ugure lugeton. Ejer Buddho idu ejer, Debodotto ejer. Buddho idu hobor dile ki? Anando Bhantere Buddho hoye biline boiyot lega age, "Anando, Debodotto songhobed gocche, Buddho dorson te guri no paribo ar." Emon kormo songhobed. Bhante uyu, ani gattono hure lungonni Debodotto hana duri ano. Na, Anando, Buddhor hoda bittani. Debodotto Buddhore no debo ba. E andon, Buddho pani ani donne je pani gattono le icchon, Debodotto muri beroi. Pani porani age. O bondhugon, o pani ani, belong more ekka, bodo ekka pani an. Ei gurinei hanattun lamiyon, pak guri majiyon padi. Buddho! Tui je mui ken thik. Ei Buddho soronat loi thangotte. Te sunne go. Ei je Buddho soron loi thangotte, ei je sobdo bole 93 kolpo pore, di hoyto Buddho ebo hoide Debodotto. Ijek guri soi. Hoile Buddho guno hottoman gun. Se jagat je huna huni gora na, hottoman Buddho na sidu osur. Settoman Buddho na je sroddha dayogottun adai guri. Gaj baj habotte, tiya uje hamotte. Egun hono sammo lude para madi puri no udodon di. Agottun somajje hoda duri pare para no ottun, tiya hamana hosto. Onyo hoda ga. Je tiya tumi otto porikkar somadan dolloi, hodin siboro tiya dolloi, bhante songhore dolloi, 10,000, 15,000 tike mobile kini duo, se tiya tomar maje hani no paro. Hoi dino porishrom. Se tiya ui durniti hamot lagana, hono kale kamme no to. Bujile to hodaga? Aro ashirbad, aro moha purujo nam dinei, je tara bala guri ebakkoi. Ei je gori to, ei tara hitte guru hormo, tara bujon tara no goron. Ei je somore kormo bo daibo noi. Bhikkhu oi, bujile to hodagan ebaro. Ei tara nahi kormo totto sombonde odokko. No bujo, ei daibore longi ne longi. Sot more, moi gudo je jai tare songobed guribo, songobed oi guribo. Hon, teng guri hon. Gele ibe hobor itte moi. Moi du moi batte pada dedon. Gelle bara ami puttamot jiyedi, se gari ne hai gari atkeyo. Uguredittun atkeyo niju. Ei, Manipuredittun ettonne. Toledittun Panjuri bazaro toledi tin gari ne se gari atkeyo. Moi du jei no pan tara. Ek gari de gari tulam ne tara uguredi ekko. Tui hobor no pao seni? Amare hoyoni to. Ami te edokke ogai ni pande atiyonne ono motora. Unga unga. Eba bujjo noi hoda eri olo dagi oto. Eba ite no donne. Ele ele noro hoda bolo. Ui moi dole gom hoda suno ni manjun gom. Gom ole tara sapak ko hoyo mone ore. No mai do ba. Oine no hoda. Ba no ma harore ba kono duite noi. Jemon mui ekkale. Bibhinno jagat bondhu bange iyet ini daniyo jinis peinei mui hi guri moi dokkani dang. Domo dugot pade do. Tare bile songo bara oye daniyo jinis teni norang. Na na ke kono biyaro di padi. Tin bar, siniyo norang. Obuto dede. Labo mile doro morode doro pagana labo je dilo ta dui dede noi. Na iye dilo obuto. Na mui her mora daru dui dede. Sin dai keno. Bibhranti sristi gorana, hoyekko grohon no goro. Te tani jini joni de yon dongor more doli de, pani bana pihe no hondo. Songhor songotto, daru bodu hoyto hila lele hado, sramon ole hado. Sin niyom to, hoine no hodagani. Sini bak bondo noi. E, sini hi ekmatro kobale duk, korme duk. Tumi ami aine kormo ekkale na ekkale gocche lagbe. Ei je tomattun sojjo gora poribo, tomattun sojjo gora poribo. Buddho binoy ortho hi, sutro ortho hi, ar Abhidhormo ortho hi tomattun jana poribo. Tomattun bujo poribo. Grihi niti tomattun jana poribo, bujo poribo. Tahole grihi niti bujile, janile, jotokkon porjonto bhikkhu sromon oi, ei niyo hoito, bhikkhu sromonore mobile-ot tenga do, mobile hini do, mobile-o phone number lo, mobile-oi hoda ho, mobile-oi bandere phang goro, mobile-oi bandere suk duk kijo hoda kijo goro, sotokkon porjonto somajje bododana agonde, bale lokkon nei. Ar jotokkon porjonto hiyonge hiyonge dan bakko tenga borei dun. Gari, idola, hiyong tuli hoite bhikkhu sromone plan goribe, committee loi tin bang gori uro. Tenga jotokkon hiyong dan dibe. Sotokkon porjonto bhikkhu sromon Buddho dhormo porihani obode unnoti no obo. Karon se tenga bo borbad jai. Gor lage tumi cement dola debo, cement dola debo, no debo. Dadi hamma oile bottor obo, hiye ker guri obo. Ar Buddho somajje sini no don. Buddho somajje done jeni jeni Brahmacharya palele lage. Jeni Brahmacharya palele palei no pare. Sini obabe sini dan don otto. Sini yo bej noi, simito. Simito dan don. Edokkani lage. Karon otto porikkar no thele Brahmacharya palei no pare. Hebar ekkan ghor no thele palei no pare. Ettere donno, tomare sei lungu. Tomar gora pore tumi goro. Punyor ortho tumi no bujo. Helle mui elung, ei niye more ekkan pijedi ponno koti ekkan tuli dile. Sombhoboto bhikkhu sromon bhikkhune hoyon na dayokkune hoyon. Ekkan ponno koti tuli dile. Dagedi cement bosta bag, uguredi plastic o hoyon. Te hongotte alsi hola hoda loi salsi. E mui olunge alsi hongor, ekki noi salsi hongor ekki. Ah, hongor. Te tumi do sen lage bile tuli do te. Hintu siyan sadharon jinis noi. Buddho boyo piyonge Dhutango kali batte jekke mui Bhagabane ekko ashirbad loyong garot jebatte. Dhutangor gun bujile se lunge mui. Porine. Hoyto Buddho somoy kalin nahi. Buddho hoye bilinei, boiyot lega age, sen bhante tun bangi loyon, oi hok hoda. Ek bhikkhu dare dare bone bone, te to Dhutango hole to. Ikkine Dhutango dokke noi thakke. Atta domon, chitto domon, indriyo domon guribatte. Obidya trishnare ucched gurinei. Ei hulo noi, o hulo noi. Dukko mukti nirodh obatte je te ham gore. Hoto ekko biya do nei, tondu biya manje dije daro biya. Ogur biya te dije bhante gore. Le da oi. Gajor tole. Ei te sibere ekka, hitte hoda le to tuli diye. Ponno kuti, manje kuti bole kuti noi to. Sobdo bole kuti. Punno kuti, ponno kuti. Diya, dinate hajate ponno kuti. Attuade baruade punno kuti. Sibe olode Buddho dhormo gronto kuti elo. Eti. Ei to dekhe duli de, bhante bodo, puluwa oda Dhutango bolla, Birkomoli Dhutango te salo tole no tai. Dayokko sroddha dene de. 1 ghonta salo tole roye de bhikkhu. Dayokko mongol obatte. Indi ek ret parang roye de. Belle roye, hoitte din, bhante bo Hindu dhormo no jade dayokko. Bhante bo thakuran age nene salo uji uji di gori. Saide bhante bo boi age. Uji de manje uji. Koyek kolpo bidire te niliyo no jai. Ponno kuti dana hole. Bujile hodagan? Gorib kule no jai. Ei Gautam Buddho somoy moddhe te je kolpo hoda hoye de kuti dana punyo hole hi oi. Ei tumi hoye do ane gele lage. Ei sai punyo hoye de. Te thamulon thani dine, ek re royong, uttole royong, to suge royong. Ele te yo kena duk piyong, ani to pora hore gari. Pora hore. Ani pora hore. Ani uri uri echo. Udo no hoito uri. Hoito uri ne ki. Juro done thane ni. Juro done echo. Oke, oke, sai piyong baro ang sumi umi. Homolane diye mot, tane juro done sibe. Thanda. Tole to tole royo. Ono buye no done. Than dole royo. E janya, iyan jodi tumi se bitte gole jodi se punyo, punyo lage gori dode, se punyo chetona asole nei. Ei jodi tumi chetona utpotti gori. Kolpo kal porjonto niriyo no ja. Niriyo jebar chitto utpotti no oi, se kormo gorile chitto utpotti no oi. Bujile to hodagan? Jonmo jonmantore manuj ele se chitto utpotti no oi. Guru kormo goribe. Sari upai dugot jebatte kormo goribe chitto utpotti no oi. Orthat sanye dami, suci, gom bongsot, gom jadot jonmo loyo. Biyador, hari dum sandalo hule jonmo no loyo. Se punyor phole. Tahole tumi bor bor silum tulibo. Etole tomar mon chitto durbol obo. Aiye bana bana no pele ama hobal dun. Karon iye hiyong lage. Iyot ikko bande lage, bande nei. Hub mono dukko tara bande nei. Borma suri bono biya lage, aji gele de, ghonta de, adha ghonta lage. E hiyong eto bono bono hiye dorkar. Eh? Iyot ek ghor, ubot ek ghor, ubot ek ghor. Jang purbo purbo tumi no dego. Jonottun 30 ari bu, 50 ari bu jaga elo, babattun. 15 hani, 20 hani bu elo. Paccho bohu diye pacjonore bhag dinei di, tin hani do. Te paccho bu doccho bohu diye. E tin hani do bhag, tarare ek hani do bhag dileyo do no ora. Isindi bhag bhag. Borgo no ta. Iye joto hiyong obo tote mai bhag. Unnayon no. Te iyot jotheshto. Morot je tato, je ta bade punyo goro, mole tumi gedi mojjede bere soron goro, hokkon tai jot. Oi ne hoda. Eto dhormo no dorkar iye tomar ki? Te se loge tomar dokko bhikkhu gori utte tumi. Je bhikkhu biyar utte oyo. Tara asole nijore nije suri dibare bare upojukto noi. Tar hene gotton doi. E monani thik no tai. Bormane je dada ode more hon doi. Bhikkhu iye hon, mo sijon de bile hon. Beboharik bhabe. Ami hono dhormo hoda suni no pei. Bana puro biddo yo ikku gotte, tui je jane ken ko. Bonobhante eto ret din dhormo hoda hoini ho. bhante, jegun manje degon se sigun orobotte aini. Ikke probojjo oyon na hono sikke nei gonne hene bormo juddo pale pa. O, dukko eje goi. Bujile do hoda da. Te tomattun dukko eje ne no eje? Te? Eje ne no eje? Eje. Tumi Tripur Tripur salam goro, tare dan dile sorgot jeba, dukko mukti nirban jeba. 80 bojor pore sile toma pai ne jani oi aro. Hi jontrona noi iyen. Toma nadin jani oi aro. Bojan jontrona noi iyen. Hi jala. Hobalo jaman tenga hoda de na. Tenga hoda man hobalo tulo na. Aje no tenga hoda hobalo de, aje no tare salam ro de, sidi aro toma tenga dore. Tole hobalo jaman no tenga de na. Tenga hoda hobalo de na. Sini no gori ne no gori poglo de nadine mo tak to pala. Mu ei yeni ho, kede jaba. Akara bijar hele bata. Ini bujo hoda to bujo mote, ini mo hoda noi. Te se macche olode ikke, 11ta bajalli, ei ikke tumi, mul hoda olode tumi ikke je mile morot, ini bhaggo harap, mileun tumi gomo, morottun tumi gomo. Mileunore pora no do, mileunore no togeyo. Mile olode tara olode nari jati, matri jati. Aro ekku olode ma beye beye. Te morodo beye loi mile doye bohut bej kom. Morodo doye hoda hoda. Mile doye olode gobir. Ei hitte milegun tumi olode susilo. Abri jabri morodo pagot no poccho. Te milegun jormo jormantore boi seyo, boi poccho. Ecche natok seliyo deba. Adhadik gyan, dibbo sukku gyan jekke noi, tumi hoi patta noi. Boi poille natok poille pa jai. Ei jonmo jonmantore bodhisotto dagi, morotto sine je hon morotto gom age, hon morotto pobitrota sine je tara jonmo no lon, tara milebore sine je jonmo lon. Hon milebo soti age, mon soti, deho soti, hon milebo pedot jonmo lole, mui gome themboi, pedot bidire thagote, ma bo nirogi obo, dussil no obo, susil obo, sroddha somponno obo, te ma bo suge santiye thebo, mui sottun pedottun nigilili, hon ma bottun mui dol sikke pei, adorsho sikke pei, manob dhormo bidire, uhuta, ubatta, hon ma boi more no hobo, settun tara debo hulottun odhikkan guri sanye mile pedot jonmo lon guri. Ei je tukkan mile pedot munussor jonmo lole, je hono ekka ogodon godade bajjo, senotte tumi munussor bajai olode ei malok, jilok, bonlok, munussor bajai. Te Buddho bajai olode dayika. Dayika. Upasok upasika, sil palele upasok upasika. Munussor bhasha ekkan, Buddho bhasha ekkan hoi dilung ai tomare. Te rajnoitik bhasha ekkan hobong. Se bujei dilung, te kaje tumi obosso dolona usit, tumi mile tumi dego. Hondokkiya bipod tumi, raja jiyo, raja mugo, dhoni jiyo, dhoni mugo. Tumi mileun asole olode ekko sagor. Karon jonmo ole, gorot giritti oro bo ole, hondokke hosto bo no ole. Dinno bikkanattun udire doi dine, morotto bikkanattun udire ta dogede, bikkon bujjana hoite, piliyari hejana, agun jalana, iyen ekkan ham noi. Madat unno pojjonto udele hoito pojjonto somoy no po. Aro indi pua, puo sogorana, uru adat di, sugor adat di, uru bani di, ekkan ham noi hono morot mile unor. Asole milegun sine titile do tumi kabu no tan. Titile sine debo. Nitto titile. Olor nei. E milegun tumi asole babi debo. Ekko je osohai jat milegun. Te senotte je osohai jatottun te nari jibon lab goccho, tijok prani noi do, iyono mongol. Te nari jibon lab goccho prani noi ejo. Ei je ongo hani noi ejo, abu noi ejo, iyono mongol. Tahole mongol jekke nari jati sotto, hi mone goro? Buddho sastrot age, muiyo protyokko guri seiyo. Ei je biddor moddhe dangor poromanu ostro baneyon, pittimi dhongso gore. Poromanu ostrottun bai mile sotto ki aro ek sotto. Agai pore uri jebun hole uri jei pare. Ei nari jati jara susil oba, sodire tumi rokka guri diye, maor proti bhokti theba, giritti oro nuniyo pudobo ole, negor proti bhokti sroddha gobir guri diye. Sor sorir, ma bap, nijo nagorokko sitti sore, tumi jebabe palo, monot raga puribo, mama loi baba more singiri paleyon. Te sor sorire o puribo milebo oi. More singiri ma babe paleyon. Mo griho probhu, mo bap preyo, ta ma bappune tare singiri paleyon. Mo ma bappunore mui janye sroddha gocchong. Mor kormo phol harap, nari jibon. Mone hoileyo babo gorot thei no pai, mone hoileyo beiyo gorot thei no pai, mone no hoileyo nego gorot jei pai. Haje mor jonmodata, sikkadata, ayudata, sukdata, doya sagor, ma bappun pele ine mui, ecche je mui sorogorot asroy loyongi. Thik, kale o kale, somoye o somoye, mo mamare ar babare mui no pei, mo nekko hudumo ma bappun, mo sodor ma babottun mui grohon guri. Grohon gurinei guri, mui jingiri moniyo sitti so, ago, gua jedi, homi no he, bai kaliyo bai no he, gadedi, bakka begomor, sebabe gurinei mui, mo buo, sor sori unore mui, nekkore huji rage ne rage, sor sori unore mui sebabe gurinei mui lobiyot guri. Eibabe je milebuo, ei giritti gorot, nari jati, sroddha, sompod utpotti obo. Sei milebuo, dinor moddhe ja ham gorok, ham gurinei guri, belliya, be goro hamani dikkai guri guri oi, Trirotno bornona guri, puro bornona guri noile songkipto bhabe, Buddho Dhormo Songho, hobo bej bol bole, ja ham gollung, ei punyor phole mui Deboputro edungoi, Deboputro ebakkoi. Ei punyor phole mui, mor bile nari jibon aro hissu dorkar, nari jibon ar noi, mui debi edungoi, debi ebakkoi. Ar judi honde oi, mui protirup dejot, gom dejot, geni jadi, geni pondit, susil dharmik jadot, mui morot edungoi, tara morot ebakkoi. Ei sen olode mor trishna hoyoto bhobissote, sen punno obo miliye. Ei sebabe gurinei nari jati, tumi bodrottun bodro, dolottun dol o. Rube ronge dol. Jogon togon buro ole sen goda dongso oi jaiyo. Ar mole iyen no thebo, deho dolani. Mon chitto bore tumi dol goro, morottun tumiyo thik ekku upoma, morodo choritro tumi morodo jen tumi grohon goro, grohon gurinei palon goro. Nari jati tumi, nari jati tumi, nari jati iyen. Nari niti adorsho tumi dole dale grohon gurinei palon goro. Otite ja hissu bhul bujabujir karone, ei onnai oporad bhul oye, sini bekkani toledi gurinei, otite ja hissu punyo age, se punyo aniye tomare ihokale suk dibo, ihokale santi dibo. Moronot moribar age sotgyanan pherot ebo, sotgyanan pherot dinar pore tomar gom dejot, gom jadot, gom bongsot, manob hule gele, manobo suk, manobo santi, alola dulola jonne tumi jingani adi paribe. Ar debo hule gele Buddho dhormo hoi no peye, ohuduo, dusto, deboputro man noi nei, somok dristi, debo debi oine tumi debo debi tumi sukkoli gori paribe. Bujile do hodagan? Te ikke dao dao, otit dhormo, je bhante songho hoda jini hoi dilo, tarar proti tumi sroddha durbol no goribe. Tarar proti bhante hoye, bhante anye goron. Tarare ami no sebong, sini tumi no hoyo. Bujile do hodagani? Tumi dole dale toma nijere tumi rokka gurinei toma daitto tumi palon goro. Mui kolonare huduyo no ho, no huduyo no ho. Bujile do hodagan? Jahate elakabasi judi sonnasi pele, jahate hoi no tan. Tara badorade jahate dhormo juddho palana tara jahate seborong no oi. Orthat ontrai no oi. Siyen hub ekkena sotorkota thakko. Bujile do hodagan? Ei sini peinete ubhoy pokke. Ayong dayok sara dhormo juddho je bujiye pare no paro. Hintu bhikkhu sara dayok hintu jingani ade paro. Hoda monot ragibo. Karon tumi na manotte, na bhante sara no parotte. Jara bhante no manon, tara jonommo bhante sara te hatte paronne. One no hodagan? Bhante sara dayok hintu jingani jai, dayok sara hintu bhante jingani no jai. Ete hintu ek nombor upohari, sahajjokari dayokkunore nirjaton jara goron, tara honodin rokka no ebak. Te ete do otit bortoman punyor phole, otit bortomane ja pap oye sini bekkani dhongso, bortomane je tomar onirban kal porjonto, jonmo jonmantore tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, poroborti paile Gautam Buddho sasonor moddhe trishna hoyonne tumi mukto oi jo. Judi Gautam Buddho sasonot bhagyo no judi, ei somosto olubo odeso omohol oite nete debo manobor uttom sukkoni gori, Arjo Mitro Buddho somoy moddhe jonmo loinei loi, uccho bongsi manob ba moddhobitto manob jonmo loinei loi, Buddhottun, ta srabok songhottun ekkan hoda suninei suni ei somosto otto porikkar dan, jadokkani dan goror, giritti goror, binoy niti ham goror, se punyoani bekkani baja dinei di pap mukto oda. Pap punyoano onitto, se gyanan utpotti oinei, sari arjo sotto gyan, asokkai gyan, obidya trishna hoi oinei, orotto phol lab oinei tumi jahate Buddho jot ninei jeye, Bonobhante jot jeye, se jaganot tumi jahate lugi parogoi, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum gori dilung ebo.